Bia kä mal kä Nuer Eye Channel, mi ji̱ ram ji̱ dit, go̱rɛ bi subscribe. Kä mi ji̱ ram mi te thi̱n wun, go̱rɛ bi notification bell bi jal lɛ bi ko̱r yom ci ni do̱r upload, bi mɔna ji̱ kɛ pɛt. Gɔaa, bia ti kä mal. Gɔaa, bi subscribe mɔna bi ci twany, bi ci moc like. Kä bi notification bell bi ci twany kɛ mi ca duɔr upload bi mal ji̱ kɛ pɛt. Gɔaa lɔ. La message ma wä kä Nuɛr ti kɔn ti kä Uganda. La message mɛ ni ti kɔn tin ca ni kä South Sudan la Uganda ni ca buɔt ni kiɛn ca naŋ South Sudan. But min ci kulɛ bä raar min ca la̱rä ca jiök ciɛ mɔrɔ lɛr kɛ duɔr. Mi wa ji̱ la̱r malɛ ram mi kui̱ci cu loc ɛ malɛ dɛ. Ba ji̱ la̱r malɛ kɛ thok Nuɛri, ɛn riɛt ba la̱r ji̱ kɛ thok Nuɛri mi ram kui̱ci kɛ liw. Cu malɛ dɛ cu loc. Kä yɛn mani gan tiɛt gatkun gat ala bi ram naŋ yɛn i̱ duel gɔ̱rkä. Run mi ci piny rɔɔd pal piny thilɛ riɛk bikɛ lɔ gua̱a̱th la kɛn wä thi̱n. Kä yɛn tiɛt gua̱th ŋa̱r a thilɛ gua̱a̱th ŋa̱r kɛ muc yɛn thi̱n. Bɛ tuɔɔk ba yɛ muc kɛ riɛk thi̱n. Kɛ jɔwdan ci ben a tɛmɛ mi wa ji̱ la̱r malɛ wi̱i̱ car ram kui̱ci cu mal dɛ loc. Kɛn ɣöö cu liɛc kɛ ɣöö ram mi ŋäci la jɔwdɛ la ŋäci. Kɛn ɣöö mi ci liɛc locɛ thok kä wa̱i̱nɛ. Ci locɛ kɛ thok dɔ̱ŋ mi ŋäci ci loc kɛ thok Nuɛri. Kɛ ɣöö dor nu dor South Sudan la Junubin kɛ dor jɛn ba kɛl lutɛ ŋuan. Ca bi ŋa̱ny jɛ ji̱n ŋa. Ci kɛn kɔn pieth kɔn bä cɛɛt kɔn kɔn diɛl kɔn dor jɛn ba kɛl lutɛ ŋuan. Okay. Ma ju la̱r duɔ̱ɔ̱r kɛ thok Nuɛri cu loc ni jɛ. Message diɛn jɛn nhial gɔaa. Kuɛnɛ jɛ. Cu loc ni jɛ ba kɛn ci kɛn kɛ ŋi̱eec kɛ thok Nuɛri kɛ la kɛ thɛy ni malɛ kɛ bäth. Okay. Kɛ kɔn tëëkɛ ni ti ŋäc thok ja̱a̱n. Kɛ ni ti ŋäc thok Nuɛri kä ja̱a̱n. La dupä tini cu cak nyuɔth ni jɛ bi rɔɔdu nyuɔth wa ji̱ la̱r malɛ mal puɔ̱nydun yɛn a thi̱n cu cak loc ni jɛ kɛn bikɛ ja̱l kɛɛl kɛ ji̱ tɛɛr. But tini ci kɛn bi jɔɔc gua̱th thil a guth kumä ti dit. Bikɛ jɔɔc kɛ location ni tin jiɛk tin thil kumä. Kɛn a kam dhori. Tha̱a̱c kɛ ti̱i̱t kɛ tiɛth gua̱n ŋa̱r cua wä thi̱n dee tuɔɔk diɛ Nuɔrä diɛ kɛ tuɔɔk duɔ̱ɔ̱r. Ɛnɔnɔ kä mi gui̱ci di gatku mi ci gatku luɔ̱ŋ kɛ control di kɛ lɛr kɛm. Kɛn ɣöö gatku bikɛ kɛp bikɛ naŋ duel gɔ̱rä bi rɔɔdu ri̱t. Kɛn ɣöö mi ti kɛn kä dɔm kɛ te kä dɔm. Jɛn message tɔr mɔ go̱o̱r lar yɛ kɛ minute kɛɛl mɔnɔ. Thank you. Jɛn mɔnɔ bia cu kuɛn guɔ mɔnɔ ci lɔcdɛ jɛ tɛth ram wi̱i̱ liŋ. Malɛ kä luäk. Okay.